muk iyan bái, háraf no goris. Óre Jihín amma, tor báca iín fúnile eén óte théng olló matát uçí zagói. Accá, Inus bái, théng olló matát uçí zagói néki Jihín ammar hotá fúnile? Accá, accá, accá. Toi Jihín ammaye ki goijjé de hoó na? Tui abar hoilla báca thík no goittá hoódde, hoilla muk no laittá hoódde, tui gorór din ki bídiyo Ó, Inus báiye hoiyé de yíanor mazé zuab do na. Ki bídiyo goró de? Goródde. Jihín amma, Jihín ammar moto bídiyo goré. Jihín amma, Jihín ammar moto bídiyo goró de. Pablik tuáñra soiba astaraf silla do, hona haron sára silla do, eçé asúdir mental, ó eçé asúdir adafol. Inus bái, ibá adafol néki? Eçé asúdir adafol, astaraf ka silla, tora bídiyo no goittó na, tor moton gorí tui bídiyo gor, cúndor gorí bídiyo gor, na tore ki tor mana goijjí né? Ar yíano thík asé to. Cúndor gorí gor bídiyo. Hono mana to no goré, goró, ocubida nai. Añí ki tore iftizing goijjí né? Hoó ze añí iftizing no gorí. Añí hoó ze maincór fúnot di oñl disi. Dúr, Jihín ammai hotá hoiyó de na. Maincé fúnot dono nai. Tonnán fol suda beçi únore eén oñl diya foribó, tuáñre oñl sára no óibo to. Abar añí oñl dile honíkiye kintu no deké. Tui maincór fúnot di oñl ibá mane andárot zai dok, sátalla kiyó no deké. Ó, Jihín ammai ki hoó? Óre ahol sára beçi, añí andáror mazé oñl di, añí jonosommúke di de, buijjó né? Añí open di de, añí Inus bái. Free mind e di de direct. Open ya ki andár né, ya dino cóor né, ebe dino cóor di de direct. Eilla tuáñrar nam beçi re, eilla dino cóor di de. Itarar nam beçi. Inus bái, ó bái, pet beci dor goi de háñsite háñsite. Tene abar toró diyo. Jihín ammar fúnot di oñl dibálla háiyor ar. Accá, thík asé, iín bad do, Jihín amma. Jihín ammar fúnot di oñl dito no aibó. Toi Inus bái keén goijjé de? Mone hoilé Jihín ammar fúnot di oñl dito zailla, aiyó zailla mone házar házar maiyafalor fúnot oñl dos. Iín ki hoó? Óre Jihín amma, añí óre zodi házar házar maiyafuaindor fúnot mazé zodi oñl dile, ibá to abar iftizing ói zaiboi. Inus bái, ó bái. Iftizing to goittó no sai. Accá, Jihín amma, iín bad de. Accá, Jihín amma, añí tuáñrar elakattú uggúa biya goittó sai, tuñí ki hoó? Ki Inus bái? Tuñí ítarar elakattú kene biya goríba, ó, tuñí ki hoó? Iftizing zodi fote gáçe gorós, maincé dekí zaibo, étolla tuáñre maiyafa dito no. Ó bái, Inus bái, gozob beijjoti, maiyafa dito no buli hoódde. Asóle ki Jihín amma eilla háraf? Tui yáttun boro háraf. Ó, beci boro háraf hoór, ya tuáñr to biya no óibo bái, ki budiya? Háraf óile Jihín amma, añí tuáñlla honódin de háraf né. Accá, Jihín amma, tuáñr ontottú ekkán Jihín amma, aró loire aijja ontottú hotá fúniba néki? Aijja ekkán sótti ekkán hotá hoó na. Accá, Jihín amma, aijja zai sulbare hattí, buijjó né, shape te Dóro bái, íbare no buzaiyo, inni íbare buzai honó laf nai. Buijjí, tuáñtte aré keén lager ekkána gorí hoó na. Wow, very nice, beautiful. Ó bái, tuáñre beci fosón gorí félaiye to. Hé, ya keén óibo hálot? Tar mane Jihín amma añáre fosóndo goijjé. Accá, Jihín amma, e cúbade tuáñre aijja uggúa bac di diyo na. Jihín amma añáre bac no do, eçe ketir mazé bac lagai dibo de. Ki hoó Siddik? Há. Hoó sudaiyó na, তুমি ওরে কিছু বলো না। উনি কেন বলবে ভাই? উনি বলতে পারবে না। তোমার তো সময় নাই।